onye toko genda igorasma kemenye na koigena ninkibwe koraki egototebe ninde tayari na ndibuna na aberu korukale tindi kogoseka esenge njolinge genite Yesu Kristo nesenge njikiti byekiriga ebintu mbinango batu bigana ni mumura kuminga enseye Mbatebie na nyanga ki ekanti etere abantu emorarere God is good. Naende ngetalisia sango kora. Nima etene leone sabato mbosi w'abantu banya saende tingo taka okora siasa. Lakini lazima tutebanike maene. Abantu banya sae ntaite ntebega. Ekerongi chete. Basa ringo umwarenge. Njarengo. Basa vyango. Wakarulimo. Waikagatika vere. Wakanyonjora. Wakakora yendu kieki. Chibesa chitanga ningena nite is 135 million. Echireche chibaru etuwana iga is 240 million. Abana tubuate. Bako genda a secondary. Gusi ebari 167,000. Mombasa County. Abana bako genda secondary ebari 40,000. Umugaba na Mombasa andebinga ere kiromuchi. Oena mnechi milioni renga. Yani chiri wisana.